Dzień dobry, Pani Ambasador. Cieszę się, że widzimy się znowu w krótkim odstępie czasu. Mniej się cieszę, że powodem naszego spotkania jest kolejna eskalacja sytuacji wokół Kuby. Buenas tardes, señora embajadora. Para nosotros es un gran placer poder verla de nuevo, pero la causa es muy triste. Chciałem w związku z tym, że eskalacja następuje przede wszystkim w sferze nie tylko werbalnej, ale również w sferze militarnej. Wokół Kuby znajduje się jedna z największych flotyli okrętów wojennych razem z lotniskowcem Nimitz. Bueno, como sabemos ahora, muy cerca de Cuba se encuentra una de las flotillas más grandes y también uno de los portaaviones más grandes. Czy Kuba i Pani osobiście spodziewa się, że ta eskalacja przerodzi się w konflikt militarny? ¿Cuál es la opinión de los cubanos y de usted si esta situación va a empeorar y puede llegar a una invasión incluso? Dzień dobry. Dziękuję bardzo Pani Wiedniowski. Muchas gracias por permitirme otra vez llegar al público seguidor del portal Strike para actualizarlo sobre información de Cuba. Dziękuję serdecznie wszystkim, że mogę jeszcze raz dotrzeć do widzów portalu Strike. Es una oportunidad que tenemos en estos momentos que los grandes medios de prensa están fabricando una narrativa que justifique una agresión militar a Cuba. Znajdują się w sytuacji, kiedy wielkie media przekazują taką propagandę i sytuację nieprawdziwą. Como nunca antes, estamos ante una situación muy delicada. Hoy vemos muy cerca la amenaza de una agresión militar a Cuba, como usted bien ha dicho. Tak jak nigdy wcześniej, znajdujemy się w sytuacji bardzo wrażliwej i ta agresja jest niestety możliwa. Cuba no constituye una amenaza para ningún país y mucho menos para Estados Unidos. Es una justificación que han creado y que es inverosímil. Nadie puede creer que una isla tan pequeña, sin armas nucleares, sin un gran ejército, pueda ser una amenaza para la mayor potencia del mundo. Kuba nie stanowi żadnego zagrożenia dla żadnego innego kraju, a tym bardziej dla Stanów Zjednoczonych. Jest to tylko taka wykorzystywany argument przez Stany Zjednoczone i nikt nie jest w stanie uwierzyć w to, że taki mały kraj jak Kuba, który nie ma broni nuklearnej, byłby w stanie pokonać największą potęgę na świecie. Las declaraciones que ha hecho Cuba de que se prepara para una guerra no es con fines de atacar a nadie, es solamente una posición defensiva porque Cuba no va a quedarse tranquila si recibe una agresión de Estados Unidos. El pueblo de Cuba va a luchar hasta las últimas consecuencias. Deklaracje ze strony rządu kubańskiego mają na celu tylko pokazanie, że Kuba będzie się bronić, przyjmie pozycję defensywną, ale nie ma zamiaru, nie chce walczyć, po prostu będzie się bronić. Marco Rubio ostatnio powiedział, że Kuba w związku z tym, że jest państwem znajdującym się w kryzysie, w którym jest niespokojna sytuacja społeczna, stanowi zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych. Jak to Pani skomentuje? Muy recientemente, Marco Rubio dijo que Cuba es un país en crisis y que constituye una amenaza para los Estados Unidos. ¿Cómo podría comentar esto? Bueno, es parte de la narrativa que está creando el gobierno de Estados Unidos de que si el país está en crisis, ellos van a tener el derecho de intervenir o la necesidad de intervenir para evitar una situación que amenace la seguridad de Estados Unidos. Y la situación que tiene Cuba no es porque la ha creado Cuba, es porque la ha creado el bloqueo energético que ha sido impuesto desde enero de este año. Tak, Stany Zjednoczone kreują taką narratywę, że Kuba znajduje się w kryzysie i to jest prawda, że znajduje się w kryzysie, natomiast to jest wina Stanów Zjednoczonych. Jako że od stycznia nie mamy normalnych dostaw paliwa. Więc tą sytuację stworzyły Stany Zjednoczone i teraz próbują to wykorzystać jako argument do interwencji. Las consecuencias de este bloqueo son cada vez más palpables. Siguen habiendo cortes de electricidad ahora mucho más prolongados.
Hay datos de que la mortalidad infantil en Cuba, que se había mantenido en 4 por cada 1.000 nacidos vivos, ahora es el doble, es 9.2 por cada 1.000 nacidos vivos. Hay personas que siguen sufriendo porque no tienen acceso a tratamientos de salud, ejemplo, las personas con cáncer, las personas que tienen que seguir hemodiálisis. Es increíble cómo ha bajado el porciento de vida para las personas que tienen cáncer, aún teniendo los médicos para que puedan ser tratados. Także konsekwencje tej blokady energetycznej Kuby są coraz bardziej odczuwalne, szczególnie jeśli chodzi o dostęp do opieki zdrowotnej. Ostatnio, według najnowszych informacji, niestety doszło do podwojenia się liczby zgonów wśród dzieci. Również problemy z opieką, dostępem do opieki zdrowotnej mają pacjenci z nowotworami i nie tylko, także ten dostęp jest mocno ograniczony. Czy widzi Pani jakąkolwiek, czy władze, które Pani reprezentuje, widzą jakąkolwiek możliwość odwrócenia tej sytuacji? Wydaje się, że determinacja prezydenta Trumpa po nieudanej, jak do tej pory, wojnie z Iranem jest ogromna, żeby pokazać swojemu społeczeństwu przed wyborami jesiennymi, że potrafi doprowadzić do zwycięskiej wojny, w tym wypadku z Kubą. Si, ¿cómo piensa usted y el gobierno cubano si hay una posibilidad todavía de, bueno, cambiar esta situación? Porque nos parece que Trump, después de no poder ganar con Irán, ahora se ve muy determinado para ganar con Cuba y mostrar a su gente, a los estadounidenses, que es capaz de ganar una guerra. Es cierto, ellos nos están amenazando desde inicios de este año. Ellos se sienten impulsados por los cubanos norteamericanos más reaccionarios, se sienten impulsados a hacer una guerra contra Cuba para precisamente lograr los objetivos que han tenido históricamente. Nosotros consideramos que hay posibilidades de revertir la situación a través del diálogo, pero lamentablemente para ellos el diálogo no parece ser una opción. Hemos dicho que estamos dispuestos a poner sobre la mesa los temas que son de diferencia entre los dos gobiernos y tratar de resolverlos con un beneficio mutuo para ambos países. Lamentablemente no han habido avances y sería la vía ideal para evitar una guerra que al final lo que va a provocar es un baño de sangre, porque los cubanos no van a dejar que se tome su territorio. Także niestety w ostatnim czasie właśnie prowokatorzy tej eskalacji to byli Kubańczycy, którzy mieszkają w Stanach i zależy im na tym, żeby właśnie rzeczywiście zaatakować Kubę. To był ich cel od wielu lat. Kuba próbuje doprowadzić rzeczywiście do dialogu, który by przyniósł korzyści obu stronom, żeby obie strony były zadowolone, usatysfakcjonowane z tych rozmów. Niestety nie jest to możliwe, ponieważ Stany nie chcą rozmawiać w ten sposób. Jeśli dobrze Panią zrozumiałem, w tej chwili nie toczą się żadne rozmowy oficjalne bądź półoficjalne między Kubą a Stanami Zjednoczonymi. Bueno, entonces no estamos seguros si entendemos bien si ahora hay unas conversaciones entre el gobierno estadounidense y el gobierno cubano o ya no hay. Bueno, han habido contactos entre el gobierno de Estados Unidos y el gobierno de Cuba. Como usted sabe, hace alrededor de 2 semanas el jefe de la CIA estuvo en Cuba y hubo contactos. Pero para que haya un diálogo tiene que haber una agenda, y para que haya una agenda tiene que haber un acuerdo de cuáles son los puntos que se van a discutir. Al parecer no ha habido avances en eso, pero la voluntad de Cuba de establecer ese diálogo está firme, porque nosotros sabemos que a través del diálogo las situaciones más difíciles pueden llegar a solucionarse. No es la primera vez que Cuba dialoga con el gobierno de Estados Unidos. Pero lamentablemente esta vez hay una posición de fuerza por parte de Estados Unidos que los cubanos no estaríamos dispuestos a aceptar, porque podemos hablar, pero sin que se establezcan condiciones.
Tak, także w ostatnim czasie doszło do takiego kontaktu między rządem kubańskim a rządem Stanów Zjednoczonych. Tak jak na pewno Pan wie, przed 2 tygodniami szef CIA był na Kubie i też toczyły się jakieś rozmowy, tylko że żeby te rozmowy przyniosły jakiekolwiek efekty, no to musi być pewien plan tych rozmów. Muszą zostać przedyskutowane pewne punkty właśnie wspólne, no i do tego nie doszło, dlatego że Stany Zjednoczone po prostu chcą narzucić swoją wolę i no nie jest to coś, czego by Kubańczycy mogliby zaakceptować. Wracam do pytania z naszego ostatniego spotkania sprzed kilku tygodni. Czy jest możliwe, że Kuba pokojowo przekaże władzę takim ludziom, którzy będą do zaakceptowania przez Stany Zjednoczone i ludzie ci wprowadzą takie rozwiązania polityczne i gospodarcze, które będą do zaakceptowania przez Stany Zjednoczone i władze Kuby. Entonces vuelvo a hacer la misma pregunta que la última vez, cuando estábamos hablando hace un mes. Si, bueno, el gobierno cubano está dispuesto a cambiar, cambiar el gobierno y, bueno, en realidad dar a, de hecho, dejar el gobierno a los estadounidenses elegidos por el gobierno estadounidense. No es una opción para Cuba. Cuba no está dispuesta a ceder en su forma de gobierno ni en cómo hace sus elecciones. No aceptamos que venga ningún gobierno de ningún país a imponernos algo que nosotros no queremos. Cuba ganó su independencia a partir de la lucha de sus hijos y es algo, la independencia y la soberanía, que no estamos dispuestos a entregar. Nosotros podemos conversar, pero nadie puede venir a decirnos pon este presidente y quita este, porque nosotros no lo haríamos con Estados Unidos, ni lo haríamos con Polonia, ni lo haríamos con ningún país. Cada país es soberano y tiene derecho a elegir sus dirigentes y su forma de gobierno y el sistema en que quieren vivir. Że Kuba nie jest w stanie się na to zgodzić, to nie jest opcja, która jest w ogóle rozważana. Nie godzimy się na to, żeby inny rząd rozkazywał naszemu rządowi. Nie jesteśmy gotowi na takie rozwiązanie. Kuba osiągnęła swoją niepodległość wiele lat temu i nie zgadzamy się na to, żeby prezydent innego kraju zabrał naszego prezydenta i dał nam innego, narzucił nam innego. Także nie jest to możliwe. Jak Pani zapewne wie, z historii Polski, czyli kraju, w którym Pani jest, Polacy są specjalistami od przegranych wojen. I dobrze jest, kiedy przegrywa się wojnę, okazując męstwo, ale konsekwencje przegranych wojen są zazwyczaj bardzo dotkliwe. Czy można oczekiwać, że w przypadku oporu, który stawi Kuba Stanom Zjednoczonym i jednak wobec dysproporcji sił wojny, która będzie przegraną, Stany Zjednoczone wprowadzą rozwiązania, które będą bardzo bolesne dla Kuby w jej najbliższej historii? Como usted probablemente sabe muy bien, estando aquí en Polonia, nosotros los polacos hemos perdido muchas guerras de independencia y no solo. Y entonces, sí, tenemos esta historia de heroísmo, pero es una historia muy dolorosa porque mucha gente muere. Bueno, pensamos que este tipo de declaraciones heroicas, es una cosa, pero otra cosa son las consecuencias muy dolorosas y muy tristes para la población. Entonces, ¿qué piensa usted? ¿Cómo ve esta posibilidad que los Estados Unidos pueden ganar? ¿Y qué va a pasar con el pueblo cubano luego? Bueno, Estados Unidos tiene un poderío militar enorme
creo que el más grande del mundo. Es cierto que en una guerra sufre el pueblo, sufren muchas personas y muchas personas inocentes mueren. Pero aun cuando pudiera parecer que es una declaración heroica, créame cuando le digo que es el sentir del pueblo cubano. Ha sido una tradición de muchos siglos de lucha que Cuba no está dispuesta a renunciar. Cuba y los cubanos están dispuestos a llevar esta situación hasta las últimas consecuencias. No queremos la guerra, lo seguimos diciendo, no queremos la guerra, pero si somos agredidos vamos a salir a defender a nuestro país. Es una convicción que tiene el cubano que es difícil de borrar. No puedes decirle a un cubano que se rinda, porque no lo va a hacer. Rendirse, ¿por qué? Después de haber luchado tantos años. No queremos la guerra, pero si sucede, vamos a luchar. Y es por convicción, porque estamos dispuestos a todo por defender a nuestro país. Jest to prawda, to wszystko, co Pan mówi. USA jest teraz prawdopodobnie największą siłą wojskową na świecie. To prawda, że ludzie w czasie interwencji wojskowych, w czasie wojen umierają i cierpią. Wiele osób niewinnych umiera. Tylko że trzeba rozumieć tradycję i historię kubańską, taką tradycję właśnie walki o niepodległość, która trwa tak naprawdę wieki. Kubańczycy nie są gotowi na utratę tego wszystkiego i zniosą w związku z tym konsekwencje tego, co może nadejść. Kubańczycy się nie poddadzą, wynika to z ich charakteru i będą walczyć aż do samego końca. Cuba es un pueblo patriótico. Cuba cree en sus símbolos y cree en el ejemplo de sus dirigentes, sobre todo en esos dirigentes que nos condujeron a una revolución que fue totalmente justa para todo el pueblo oprimido que existía antes de 1959. Hay personas que creen, cuando se manipula la información, los videos, de que los cubanos no están participando en estas manifestaciones de apoyo a la revolución. Y es todo lo contrario. Los cubanos han salido a la calle a defender a la revolución. Salieron la semana pasada a defender al general de ejército Raúl Castro. El general de ejército Raúl Castro es un símbolo de Cuba, es un héroe de Cuba. Y Cuba no va a permitir, ni ningún cubano, que venga alguien a sacarlo del país como hicieron con el presidente de Venezuela. Estamos dispuestos a morir por él. Los cubanos están dispuestos a morir por Raúl. Es un símbolo para nosotros. Trzeba pamiętać, że Kuba jest narodem bardzo patriotycznym, który wierzy w symbole narodowe, w swoje symbole narodowe i wierzy w takie przykłady z historii, przykłady dowódców kubańskich. Tutaj możemy wspomnieć oczywiście o rewolucji kubańskiej z 1959 roku i o tym, jak wyglądała sytuacja na Kubie wcześniej. Także kiedy właśnie docierają do nas takie zmanipulowane informacje, że Kubańczycy nie biorą udziału na przykład właśnie w manifestacjach poparcia dla rządu, to nie jest prawda i jest na odwrót. Kubańczycy wychodzą na ulicę i na przykład ostatnio po oskarżeniach wobec Raúla Castro Kubańczycy wyszli na ulicę, żeby go bronić, dlatego że Raúl Castro jest symbolem Kuby, symbolem rewolucji i nie pozwolimy na to, żeby został zabrany, uprowadzony z kraju, tak jak zrobiono to z Nicolasem Maduro, prezydentem Wenezueli i jesteśmy gotowi za niego umrzeć. Chciałem Panią jeszcze prosić o komentarz do skandalicznych zupełnie gruźb, które wysuwają Stany Zjednoczone pod adresem Raúla Castro, człowieka, który już ma 94 lata. Jest symbolem rewolucji, oskarżając go o kryminalne przestępstwa, które zostały przez Stany Zjednoczone najprawdopodobniej po prostu utworzone. Chciałem prosić właśnie Panią o komentarz. Entonces me gustaría pedirle un comentario acerca de las acusaciones que hizo el gobierno de los Estados Unidos hacia Raúl Castro, el héroe de la revolución, una persona que ya tiene 94 años
y que ahora está acusando de unos crímenes que probablemente nunca ocurrieron. Gracias. Como usted sabe, el pasado 20 de mayo, el Departamento de Estado lanzó esta acusación contra el general de ejército Raúl Castro. Se trata de una acusación que es fraudulenta, que no tiene base ni moral ni legal para haber sido interpuesta. Esta acusación, en un día tan significativo, responde a el interés de este grupo pequeño de cubanos norteamericanos que es influyente económica y financieramente y que, dada la naturaleza corrupta del gobierno de los Estados Unidos, puede influir en la toma de decisiones. Że dziękuję za możliwość odpowiedzenia na ten temat. I tak jak Pan wie, 20 maja rząd Stanów Zjednoczonych właśnie oskarży Raula o przestępstwa. I jest to oczywiście nieprawda. Stany Zjednoczone nie mają podstawy moralnej ani prawnej, żeby oskarżyć Raula o tego typu rzeczy. I trzeba pamiętać o tym, że właśnie jest taka mała grupa Kubańczyków, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych. Jednak oni mają bardzo duży wpływ na decyzje podejmowane przez rząd Stanów Zjednoczonych, ponieważ mogą wpływać właśnie zarówno ze strony ekonomicznej i nie tylko, także oni przede wszystkim dążą do tego, żeby doszło do takiej interwencji. Es parte de esta narrativa que se está construyendo en los medios de prensa internacionales de que Cuba tiene que ser atacada, que es inevitable que haya una agresión contra Cuba. Es delicado y, como me decía al inicio de nuestra conversación, las amenazas, si son reales, más que nunca estamos al borde de una situación muy compleja, porque como práctica Estados Unidos ha utilizado las acusaciones a individuos de determinados gobiernos para intervenir en esos países. Por tanto, es un pretexto esta acusación que se ha hecho contra el general de ejército. Rzeczywiście Stany Zjednoczone wykorzystują ten pretekst. Te wszystkie oskarżenia wobec Raula, że doszło do zmiany prezydenta, czy tak jak w przypadku Wenezueli, czy w ogóle zmiany przywódcy w innym kraju. I jest to taka część narracji medialnej, która ukazuje się w mediach zachodnich, że to jest tak naprawdę nieuniknione, że na pewno dojdzie do ataku na Kubę. No natomiast trzeba pamiętać o tym, że to są tylko oskarżenia, które nie mają żadnej podstawy. Esta acusación descansa en una manipulación que se hizo del incidente que tuvo lugar hace 30 años, en 1996, cuando el derribo de 2 avionetas tripuladas por la organización terrorista Hermanos al Rescate, que hacía vuelos a Cuba violando su espacio aéreo. Y con total responsabilidad le digo que Estados Unidos es el principal culpable del derribo de estas avionetas. Y le voy a explicar por qué. I to całe oskarżenie wobec Raula Castro wynika z tego, że 30 lat temu, w 1996 roku, doszło do wypadku 2 awionetek. Do wypadku po prostu na ląd. I z czego to wynika? Że organizacja terrorystyczna, Hermanos al Rescate, czyli właśnie jakby bracia członek, próbowali zaatakować przestrzeń powietrzną Kuby i to jest ten powód, dla którego Raúl miałby zostać złapany przez Stany. Entre 1994 y 1996 hubo un total de 25 incursiones aéreas en Cuba violando el espacio aéreo. Todas estas incursiones fueron denunciadas por las vías diplomáticas al gobierno de Estados Unidos, pero decidió no actuar. Między 1994 a 1996 rokiem doszło łącznie do 25 takich prób przekroczenia, złamania tej bariery przestrzeni powietrznej Kuby. Kubańczycy podjęli próbę właśnie na drodze dyplomatycznej
zwrócić się do Stanów Zjednoczonych z tym tematem, ale no, rząd amerykański zignorował to. Otro hecho que demuestra que Estados Unidos es responsable es que Cuba en enero de 1996 lanzó un comunicado público diciendo que cualquier aeronave que fuera interceptada en territorio cubano sería neutralizada. Y además se le hizo llegar directamente al entonces presidente Bill Clinton una información de que Cuba iba a actuar en caso de que hubiera otra violación de su espacio aéreo. Pero no hicieron nada. Cruzaron los brazos y dejaron que los terroristas volaran sobre Cuba. I jeszcze jedna ważna informacja, którą jeszcze trzeba pamiętać, wskazuje na to, że Stany Zjednoczone były odpowiedzialne za to, do czego doszło, to to, że na początku 1996 roku Kubańczycy poinformowali o tym, że każda próba naruszenia takiej przestrzeni, właśnie tej przestrzeni powietrznej kubańskiej, no, zostanie tak naprawdę, że te pojazdy zostaną zlikwidowane. I prezydent ówczesny Stanów Zjednoczonych, Bill Clinton, wiedząc o tym, tak naprawdę nie próbował powstrzymać tego typu ataków. Nic w tym celu nie zostało zrobione i pozwolili na to, żeby właśnie doszło do takich prób. Y me pregunto, ¿qué habría hecho Estados Unidos si un avión de Cuba hubiera sobrevolado su espacio aéreo? I ja zadaję takie pytanie, a co by zrobił rząd amerykański, gdyby właśnie Kuba naruszyła przestrzeń powietrzną Stanów Zjednoczonych? Cuba hizo las alertas correspondientes y como no le hicieron caso, Cuba respondió defendiendo su soberanía y la paz de los cubanos. Nos asistía el derecho internacional. I Kuba miała prawo międzynarodowe do tego, żeby strzec swoich granic. I w momencie, kiedy ci terroryści nam nie odpowiedzieli, to Kuba broniła granic. Por eso le digo que la acusación contra el general de ejército es un show político, una manipulación de hechos que ocurrieron hace años y que ya fueron juzgados, condenados, y en los cuales Cuba no tiene ninguna responsabilidad. La responsabilidad de Cuba fue alertar y lo hizo en su debido tiempo. Por tanto, fue una defensa que le correspondía. Cuba se defendió. Także w tym przypadku Kuba po prostu broniła swoich granic. I dlatego trzeba pamiętać, że to jest po prostu show polityczne i to jest takie oskarżenie, które nie ma żadnych podstaw. Kuba miała prawo do tego, żeby bronić swoich granic i nie jest odpowiedzialna za to, do czego doszło. Także musimy o tym pamiętać. Es una acusación ilegal que seguiremos denunciando y le agradezco por haberme permitido explicarle de qué se trata toda esta acusación y que contribuye a la escalada hostil de Estados Unidos hacia Cuba, pero Cuba se mantiene firme. Także jest to w ogóle bezprawne oskarżenie, więc dziękuję bardzo za udzielenie mi tej możliwości, żeby wyjaśnić widzom, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi i że to jest po prostu kolejny krok i eskalacja tej sytuacji. Panie ambasador, dziękuję serdecznie za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo, ponieważ sytuacja wokół Kuby się zmienia. Mam nadzieję, że zmieni się tylko w lepszą stronę i wtedy będziemy mogli rozmawiać o tym, jakie Kuba będzie miała plany na najbliższe lata życia w pokoju i w nowej sytuacji międzynarodowej. Señora embajadora, muchas gracias por esta conversación, pero esperamos que la próxima vez cuando nos vamos a ver y cuando vamos a hablar, que vamos a hablar sobre en una situación mucho mejor, en la situación de paz y que todo va a mejorar.